Assalamu alaikum. Gurupor murubbi bái beradar beggúnore salam dile dua. Beci Allar rahmotor mac, Allar rahmotor din. Tóile en ekkán Allar rahmotor macor mazé, Allar rahmotor dinor mazé asé. Ettór ekkán musolman decor mazé asé, ki nam hoó, kuffar ókkol asé hamlar mazé. Tóile edún manúic cóhid ói faijjé. Cóhid ói faijjé de yián, attack gorí faijjé de yián. Keéngorí attack gorí faijjé tará? Keéngorí goli faijjé? 200 plane zodi ki ekkán decor mazé zodi gole zodi gile, dec yiánor meçi uddá hawa foribó. Dec yiánor meçi uddá hawa foribó, 200 plane zodi ekkán decor mazé decor uttú zadde óite gile, meçi yiánor gas gusóla bade, building bade, meçi yiánor meçi uddá habibó, gusól giyé fán. Tóile taráttu ki saman nai de niki? Defense system asé, dhoóñr dhoóñr missile ókkol asé, fighter plane ókkol asé, force asé, security di raikké, hár zaga zagat asé, defense system ókkol thík gorí raikké, hár zaga zaga force ókkol di raikké. Toi tará ki añdá de niki? Tará ki nafang de niki? Taráttu ki radar nai de niki? Technology ki nai de niki? Bekkún setting gorí raikké de no. Héçe bútottu tarár matár uottú 200 plane zaiyóre asé, uba ziyót asé, yían mazé zaiyóre attack gorón. Keéngorí faijjé? Etolla hoóidde, zettór baádur óibo, zettór takotdar óibo, zendilla bobbor cér óibo, zodi jongor moidanor mazé jong goittó giyé de héçe, nizor wafadar manúic zodi ki nizor zodi mukálef, munafek boinná de óite gile, e jongor mazé uggúa nizor uggúa ki nam hoó, bodda uggúa takotola bagor dó ki ói zagói, hári zagói, mori zagói. Tui aiyó bazi ókkol, hone aijja har foran nan hone sungun sun defile niki? Íba ye foran defile ye beggílin fura sairó dahottí íbar decor mazé beggílin di raikké. Defense system, missile hodin, plane íbar huddutor mazé, border mazé goillé mottor onokkan in automatically fire ói zasé, plane yíanor zaiyóre thaik gorí di félaibo. Tóile endilla defense system hétattu furai agagura di félaiye. Hár zaga zaga balu sorot, doriyat, faárot, en ekkán zaga no ragare security no zodi. Security in ki suk ki silai dil niki? Sukot mazé mala dil niki? Hé? Óte hoçé zaiyóre góror mazé honíkiye no deké fán, hoóni fare fán. Zaiyóre tará officer ókkol beggún asé, ekkán office or mazé tará boiccé de. Giyé de honíkiye hono hoiyó no fare, honíkiye no deké. Ze deikké te deikké diri. Exact zaiyóre missile yían mazé maron. Toi buzí sóse bazi ókkol. Etolla hoóidde, zettór baádur óuk, nizor koum zodi wafadar zodi noóile, jong íbar mazé hári zagói, ó bazi. Buijjó né? Etolla hoóidde, Yahudi kuffar ókkole hoi fare, duniya yían foida óiye lóti, kuffar ókkol loiyóre, musolman loiyóre jong ói ói aiyér de yían. Kuffar ókkol de asé giyóre thaimor mazé musolmanottú húñçi giyói de yían. Zeilla añára kitab ókkol foriyóre fair, taráttu héinla kitab ókkol asé. Tará héinla faiyé. Añára zendilla niki zoli, afsus gorí, rag gorí, kuffar ókkole añárar musolmanore, din kobul goijjé musolmanore, añárar nobire beci zalaiyé de yían, duk diyé de yían, mogor jongor mazé tará hári giyói de yían. Zeilla añárattu history asé, héinla history taráttu asé. Buzó? Mogor zit hoó de yían jongor mazé Allaye duniya yíanor mazé dimottor zit hoó de yían añáráre dil de, Islam kobul goijjé de tará dil de. Kuffar ókkolore no de. Mogor kuffar ókkol ehón ziter kiyá kessúr mazé? Ziti keéngorí farer? Añáráttu ekkán sizor homi, ki yían óilde iman. Añáráttu iman mozbut nái bazi, añára iman besi félai. no buzó, añára iman besi félai. Agor manúic imanor mazé bicí mozbut accíl. Házu hái hái, házur dana hái hái, feçor mazé fattór bani bani asé jong goittó, zindigi goittó, Allar ebadot goittó, Allar order mozin soltó, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam sunnot mozin soltó. Ehón e manúic hoçé asé bazi? E manúic zodi uggúa uiththé uiththé gile farar bútore, ite sai fet falibolla ki gorer engó? Te hoóde bed dóijje de hoóde engó. Iín hone hoóbo de? Nizor koume hoóbo de hoóde. Kuffar ókkole ki hoóbo? Macállah, musolmanor bútore ki bála manúic gori giyé sabo. Engori de asé tará fissá zaibi dhoraibo de. Buijjó né bazi ókkol? Toi uggúa kaferore zodi, Yohudire zodi ki 1 trillion dollar tiya tore diyum, tui de asé 1000 tor Yohudir bútore zaiyóre uggúa flas gori faribi né, bom flas gori faribi né, engori te ki hoóbo? Añí no farim, engori. Uggúa musolmanore zodi mataire tore zodi 1 lak dollar tiya diyum, tor musolmanore endilla endilla zagar mazé tui flas gori faribi né, engori. 1 lak tiya kiyá diya foribo tottú? Tui more 1000 gua dollar tiya de, mui gori farim. Engori hát tanibo bazi ókkol. Buijjó né? Hétolla hoiddé añára imanor komzuri, añára iman besi félai tiya félai. Añára duniyair mazé aici, aic, beimani, fokkorai, dókabazi, forotai. Inor añára ki loi félai, matár uore loi félai. Inor añára bukot uzai loi félai. Háre hone maredde? Yohudi ókkole maredde ni, añára no. Koume koumore maredde. Musolmane musolmanore maredde. Buijjó né bazi ókkol? Buijjó né? Tolla hoiddé, hoddin musolmanor decóre siriyóre zai, mazé musolmanore maron tuaiyóre, há? Howan dec asé? 57 musolmanor dec asé. Ín hoçé giyé dec ín? 57 musolmanor dece zodi tel zodi no de, Yohudi ókkolor dec ín bekkún andár ói zaibo. Batti óddo no tákibo. Mogor takot, pawar ín estemal gorí no zaner. Zanileyó ki hoitam? Allah, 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 Allah. Agor zomanar mazé maincé misá hotá hoité bicí dhoraito bóli. Ehón hók hotá hoité dhora. Héndilla bodoli giyói dec, duniyai, manúic. Tóile endilla zodi solile duniyar musolmanottún Allah hefazot gorouk. Tháña hoór fina foribó. Hátor mazé áta haru diya foribó. Diya faibó de. No buzó? Tóile ín ham, ín de cúru óiye de añárar koumor bútottu. Uggúa farar mazé, yáto uggúa foicála uiththé, uggúa dhuáñla uiththé, uggúa dhemagola uiththé, uggúa elómdar uiththé. Tóile añára e decór mazé tákite héndilla étar fisali no gorí. Zibá foicála étar foicár fisali goijjé, zibá dhuáñla uiththé, íba dhuáñlar fisali goijjé, zibá elómdar uiththé, étar fisali goijjé. Hé? Ín duniyar mazé cúru añára goijjí de. Tóile añára ki gorí ar asé, añára koumoré añára hótom gorí félai de, yián Yahudiye zani félai. No buzó? Te añárar kini kini óre ki gorábar? Añára ziyán gorí, híyan híyan gorí gorí koumoré fúrai féler. Buijjó né bazi ókkol? 57 musolmanor dec asé. Aijja añára ho bosór óiye, 9 bosór óiye. 57 dece sailé musolman inoré, 210 lak musolman inoré, gura Bormare engori yum mazé kiniyóre, buijjó né? Dec iyanoré dui tala banai faribó. Ho tala? Dui tala banai faribó. Nisor talar mazé tuáñra Mog tak, uoror talar mazé añára musolman tákim, engori dui tala gorí di faribó dairek. Sementor zagar mazé cúnali fidi faribó. Héddur doulot takot asé. Abas óddo asé né? Becór mazé uggúa thiañr buna mela mari diyé de. E fuga háiya soil, fuga háiya dhail, tinnúa fiañs, sairgúa fúana mas, hé? Duwá anda. Duniyar mazé dec sára, tel. Ín dibolla añárar refugee mazé eggúa thiañr buna mela mari diri. Buijjó né? Hon kaferor dec ekkán refugee asé ehón? Asé né honó? Tutule nái. Kiyólla nái? Beggín musulman kiyólla refugee ór? Musulman dhoóñr dhemak ola. Mati diba kiyólla fúrai zargói. Yían de añára cúru goijjí de. Buijjó né bazi ókkol? Há? Hoçé fuain, fonná forer, masum fuain, íne kissú hosúri goijjé, héçe zai attack gorí farer, hospital mazé attack gorí farer, bekusúr manúic asé de héçe attack gorí farer. Plane loi, héñte áñçi órer de no. Kiyólla farer, rasta ín keéngorí der? Há? Za uán mazé asé, dahá diyé zaiyóre mari dergói. Za gól tui, toré añára kessú no goijjúm. Átor mazé uniform ó asé, bonduk ó asé, beggín asé. Tóile tarár matá uttú zaiyóre mari diyé de no. Zaito diyé de tálla no mari diyé de. Há? Besa kina óiye de tálla no mari diyé de. Ó, bazi ókkol. Añára aró 9 bosór táileyó Yohúdi ókkolóttu mone hoó de zetúnot, hétunor mazé añárar gán tará fáisala goríyoré, taráttu zeilla mone hoó, héilla gorí dibou de. 57 decé honó kessú fáisala gorí no faribó eçé. Eçé añára eéngorí kaskasai zaidde, hóde Yurop Amerikar mazé hóde gulami gorér, Mogor dalali gorér, eén gorér, oón gorér, ín kessú noó. Ín behazor hotá hóde ín kiyólla hoóir sóngusón añára. Taráttu sola foredde Yohúdi ókkolór order loiyóre. Taráttu sola foredde Yohúdi ókkolór hókum loiyóre. Há? Yohúdi ókkol boói táikke añáráre borbadi goríbolla rasta ókkol tuwar. Hoilla rasta loi añáráre tobá gorí faribó de yían. Héçe zodi añára areggúa Yohúdir zodi cékayet ekkán loi zai zodi taráre zodi dile, yían ma tará añáráre ador muhábbot goríbo néki? Nathok gorí añárár muúntu ekká afsús gorí deháibo diri. Buijjó né? Toi añára harár fisali foijjí, ham goródde, ekká ekká zaiyóre complain goródde, ekká ekká decót duñrodde, añárálla ham goródde, ínor fisali foijjí. Tóile ín bicí demak ola, ín bicí elém ola, ín bicí laik manúic. Añáráre di taráre fúrai félai faibó. Añáráre lagai di, añáráre hoói, tarálla añárár dilor mazé, sinar mazé guccá ókkol foida gorí di ki gorá faibó? Añáráre ta taráre fúrai félai faibó. Ínor zoriya tuáñra dec no fodde, zai no farodde, en gorí. Cúru goijjí, yá ór do, yá ór, beggúnor zubanor mazé ór, beggúne hoór. Hóde ine besi félai de Rohingyare, ine kessú no gorédde, in hóde ham no gorédde. Guccá aigiyó né añárattú yá tarálla? Yá añára taráre faile ki goijjum, rakkócor dhíkka hábalaiyum dairek. Matá ola, demak ola, elómdar fúraigiyó né? Yá bobbo titi di zane de, in asé diya. Te inoré ki goríbo? Inoré añçá maribó diri. Bobbo hoilé bobbo, titi hoilé titi, uth hoilé uth, boc hoilé boc. Héndilla eri mamela. Buijjó né? Allah hefazot gorouk beggúnor jan malore. Assalamu alaikum.